Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме каяҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ирпе Чӑваш Енрен ҫара каякансен пӗрремӗш ушкӑнӗ ҫула тухрӗ. Аса илтеретӗп, авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫӗршывра тулли мар мобилизаци пуҫланнӑ. Салтак ретне чи малтанах ҫарта пулнисем тата ятарлӑ ҫар специальноҫӗ пуррисем тӑраҫҫӗ. Республикӑн ҫар комиссариатӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре ҫынсем мобилизацине тӗрӗс мар лекнӗ тӗслӗхсем пулман. Чӑваш Ен тӗп хулинчи ҫар комиссариатӗнче халӑх йышлӑ пухӑннӑ. Пӗрисем хӗсмете каяҫҫӗ, теприсем ӑсатса яраҫҫӗ. Каякансен шутӗнче ҫарта пулнисем, Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме тупа тунисем. Кӑмӑл-туйӑмӗ вӗсен аван, тӑшмана ҫӗнтерме вӗсем хатӗр. Повесткӑне вручили, паян, получается, килме 9 валли. И вот сразу килтӗм. И пӗртте этот не переживаю, то, что этот Потому что ман юлташсем унта, товарищсем пурте служить тӑваҫҫӗ. Вообще этот не переживаю. Эп на позитиве. Николай повесткӑпа каять пулсан, Валерий вара хӑй ирӗкӗпех. Вӑл ҫар ҫынни, 7-мӗш теҫеткере пырать. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси кашнин тивӗҫӗ, тет. Хам ирӗкпе килтӗм. Мӗн телевизорпа Путин каларӗ, Вот ҫавӑн хыҫҫӑн килтӗм. Пирӗн хыҫҫӑн урӑх, чтобы ан чӗнсе илтсӗр. Эпир маларах капӑр та, ҫавӑнпа капӑр. Пирӗн хыҫҫӑн урӑх ан пултӑр. Крайний, юлашки мар, крайний, чтобы эпир пултӑр. Ҫара каякансене ӑсатса яма тӑванӗсемпе тус-юлташӗсем чылай пухӑннӑ. Каялла сывӑ кӑна килччӗр теҫҫӗ вӗсем. Хальлӗхе икӗ автобуспа пӗр «Газель» кайрӗ. Салтаксене малтан вӗрентеҫҫӗ. Кайран илнӗ пӗлӗве вӗсем ҫарта усӑ курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Центовская, Сергей Емельянов.